te k'oˆ ve, uˉ tcuhˍ taˇ kehˉ k'oˆ htaˇ, awˬ lawn k'o Aˍronˍ paw hkuˇ ve uˉ tcuhˍ maˇ kehˉ leh aˉ poꞈ veuꞈ htaˇ, Miˇriˆaˍ leh Aˍronˍ htaꞈ maˇ te le. Moˉseˍ awˬ miˇ ma heuˆ ve caˉ daꞈ ve venˇbaˆ taˍ ve laˇ. Nyi a nyi a venˇbaˆ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ aˬ htoꞈ ma to Miˇriˆaˍ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ a naˍ ca hkeuˆ ve, Aˍronˍ maˇ hkeuˆ ve. Awˬ lawn Aˍronˍ k'o paw hkuˇ ve aˉ yaˇ aˉ poꞈ leh paw hkuˇ ve uˉ tcuhˍ chi maˇ kehˉ paˍ le, yawˇ a shaꞈ teꞈ k'o. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ nawˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh, lehˬ ngaˬ hui laꞈ haˉ G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh ciˍ yaꞈ tawˇ maˇ ciˍ yaꞈ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ uˉ peunˍ ve awˬ lawn nawˬ chehˇ a sheˍ pa taw, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha k'oˆ piˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ 10 g'aˇ cawˬ kaꞈ nawˬ pa taw chehˇ a k'o maˇ ciˍ yaꞈ. Lehˬ G'uiˬsha ve chaw teˇ g'aˇ ve yawˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ chi, lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo kanˇ paˆ lo chehˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a tuˬ G'uiˬsha htaꞈ aˉ cehˬ tawˇ kaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ maˇ paw ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve awˬ hawˉ lo nawˬ g'a chehˇ cawˇ laˇ. Uˉ tcuhˍ kehˉ baˬ teˇ htaˇ kaꞈ k'o lehˬ, bon htaˇ teˇ k'oˆ maˇ g'a le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui Aˍronˍ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ k'o, uˉ tcuhˍ taˇ kehˉ ce, aˉ poꞈ kaꞈ taˇ tcuhˍ suhˍ k'o, Liꞈ hpu k'o Daˍviˆ yawˇ aˉ poꞈ tcuhˍ suhˍ maˇ cawˬ laˇ. Cawˬ ve, yaˇ paˍ suh htaˇ aˉ poꞈ jaˇ leh nyi ma naˍ jaˇ aˉ poꞈ tcuhˍ suhˍ ve cawˬ ve, Yawˇshuˆ kaꞈ lehˬ kaꞈ aˉ poꞈ tcuhˍ suhˍ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw chi teˇ hpaˍ paw hkuˇ hpehꞈ la maˇ hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh awˬ hoˉ ceh hpehꞈ a ve. Yaꞈ nyi aˉ poꞈ taˇ tcuhˍ suhˍ ve htaꞈ ma le. Nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo laiˉ ceuˬ ve pa haˉ caˇ daꞈ nyi ma naˬ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ la htaˇ, awˬ poꞈ awˬ leuˉ te leh dawˇ law tuˬ maˇ cawˬ cawˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ ve maˇ heˆ te leh oˇ hk'e taw law leh nyi ma naˬ leh oˇ hk'e taw law oˇ hk'e taˇ te k'oˆ gaˇ tcuhˍ tuˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, paw hkuˇ hpehꞈ leh chehˇ shiˍ ceh ceh leh nawˬ a shaꞈ teꞈ dawˇ law tuˬ hk'a biˇ cawˬ shiˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, oˇ ve a shaꞈ teꞈ a maˍ laˇ gaˇ ve leh a shaꞈ teꞈ hk'e htaˇ, chi pa taw cawˬ lo Daˍviˆ leh Yawˇshuˆ maˇ kaꞈ leh maˇ k'awꞈ poꞈ tcuhˍ suhˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Maꞈhtehˍ 26, 15 maˇ nyi htaˇ, paw hkuˇ lonˉ leh suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˉ jehˬ htaˇ, g'awˬ suhˉ g'awˬ suhˉ jehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ yaꞈ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ k'oˆ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ Aˍnaˆ Kaˍyaˍhpaˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ cawˬ ma le. Yawˇ ve g'uiˬ hk'aˇ tcuhˍ suhˍ ve ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ, paw hkuˇ lonˉ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ pa taw, paw hkuˇ lonˉ awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ pa taw, yawˇ ve g'uiˬ hk'aˇ yawˇ tcuhˍ suhˍ ve. Teˇ cawˬ paw hkuˇ tehˬ tehˬ g'uiˬ hk'aˇ tcuhˍ suhˍ maˇ hpehꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha k'oˆ ve. Cawˬ paw hkuˇ Kaˍyaˍhpaˆ yawˇ g'uiˬ hk'aˇ tcuhˍ suhˍ paw hkuˇ k'awꞈ kehˉ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'o naˉ, lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka oˇ hkanˍ tuˬ htaˇ paw hkuˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ paw hkuˇ awˬ tehˬ awˬ na pa taw yawˇ ve aˉ poꞈ lehˬ tcuhˍ suhˍ maˇ cawˬ. Shu mehˆ mehˆ te leh hkaˆ yuˬ ceˇ. Aˉ poꞈ oˇ k'oˆ te awˬ hawˉ hk'a gaˬ ve, awˬ hk'a gaˬ maˇ cawˬ g'aˆ ve, awˬ hk'oˆ hk'aˆ jaˇ ve. Ca law laꞈ ka oˇ hkanˍ suh chehˇ htaˇ tcuhˉ kuiˬ htaꞈ ma le. Yaꞈ nyi chaw yaˇ nyi k'o hkanˍ suh ve dawˇ lo tuˬ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi ngaˬ G'uiˬsha k'awꞈ ve hk'oˆ g'a ngaˬ teꞈ tu la tuˬ shawˍ. Ngaˬ jawˇmawˇ jawˇmawˇ g'a hpehꞈ tuˬ shawˍ ve suh k'awꞈ dawˇ law ve cawˬ chehˇ shehˍ ve tcuhˉ. Ca leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ cawˬ co ha hpawˇ ve teˇ hpaˍ teˇ ngaˬ hui caˉ daꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi a nawˬ maˇ na g'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chi hk'a lehˬ hkanˍ ve a shaꞈ teꞈ hpehꞈ maˇ g'a. Ca law cawˬ lo ngaˬ hui Aˍronˍ hk'aˬ htaˇ suh le. Hk'e k'oˆ k'o leh 20, 20 leh 25 hk'aw nyi, Aˍronˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha kuˬ taˍ ve, yawˇ suh tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ pa taw G'uiˬsha shiˍ ve, shiˍ pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ te tcuh le. Aˍronˍ ve aˉ poꞈ htaꞈ kehˉ htaꞈ tcuh ve. Aˍronˍ ve a ci ma le, paw hkuˇ ve aˉ poꞈ, aˉ poꞈ ve hk'e leh awˬ hawˉ laˬ ve Eˇlaˍsaˍ awˬ hk'aw g'aˇ piˇ ve le. Aˍronˍ aˉ poꞈ kehˉ baˬ ve teˇ hkui Aˍronˍ awˬ kaˬ lo paˍ saˉ ve le. Venˇ baˬ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui paw hkuˇ tehꞈ ngaˬ hui shawˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha ve teˇ nyi cawˇ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, paw hkuˇ ve aˉ yaˇ chi ngaˬ hui maˇ ce k'ai puiˉ laˇ. Ce k'ai awˬ hkuˇ chi G'uiˬsha leuˆ taˍ ve, nawˬ ngaˬ leh teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ taˍ ve chaw, chi pa taw cawˬ lo awˬ hkuˇ ve teˇ htaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ chehˇ ve, suh ve chaw nyi chi hpehꞈ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ a lawˬ lawˬ te leh, lehˬ ngaˬ hui suh taˍ ve, taw leh juˇ fuiˍ taˍ, a shaꞈ maˇ cawˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, awˬ viˉ teˇ la awˬ tuˬ tuˬ la leh ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a ve. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve a shaꞈ G'uiˬsha k'o maˇ hpehꞈ g'a ve chi maˇ cawˬ le tehꞈ tehꞈ, ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ lehˬ teˇ tehꞈ lo Aˍbraˍhanˍ hk'e k'oˆ le, yawˇ awˬ to kaꞈ suh ve chaw yoˬ. Saˍraˆ ve g'oˇ peˬ kaꞈ suh ve chaw yoˬ. A piˍ pon lo awˬ chi hk'e kaꞈ yaˇ cawˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ k'o yawˇ maˇ dawˇ nawˇ ce, maˇ dawˇ k'o, lehˬ hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve G'uiˬsha yonˍ ve teˇ ceuˬ tiˉ yawˇ oˇ nawˬ nehˆ hk'aw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui oˇ nawˬ nehˆ hk'aw lo G'uiˬsha geh htaꞈ te laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh maˇ maˇ dawˇ nyi leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ k'o Aˍbraˍhanˍ hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve le k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ca va shu ngaˬ hui awˬ hkuˇ teˇ g'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ teˇ maˬ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ teˇ hpaˍ G'uiˬsha chi ngaˬ hui hk'aw lo a htoꞈ te tawˆ chehˇ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, awˬ hkuˇ naˍ baꞈ nyiˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve a, uˉ tcuhˍ hpaˍ hkehˇ lehˬ, hk'e a, ngaˬ hui G'uiˬsha naˍ baˆ hpaw leh yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ a teˇ htaˇ, naˍ baˆ hpaw ve chaw a hk'e le naˍ leh taˇ hpaˍ maˇ taˇ k'oˆ taˇ hk'aiˉ lehˬ k'oˆ ve k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw oˇ hk'e k'oˆ ve chi nawˬ k'o maˇ g'a ve le. Chi pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ k'o, paw hkuˇ ve aˉ yaˇ naˍ baˆ hpaw ve chaw teˇ hpaˍ oˇ chehˇ htaˇ, nawˬ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha laꞈ haˉ cehˬ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ k'o g'a. Aˍbraˍhanˍ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ awˬ hk'aw lo kawˆ g'a shiˍ naˉ le. Teˇ maˬ k'o ngaˬ hui aˉ poꞈ taˇ tcuh k'oˆ ve chaw, nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o hk'a hpehꞈ chehˇ k'o hk'aˇ leh, dawˇ lo tuˬ maˇ cawˬ ceh te leh nawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ k'o ceh hk'a htaˇ hk'aˇ leh, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, oˇ hk'e ve a shaꞈ taˇ te lo k'o teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha teꞈ chehˇ pa taw dawˇ lo tuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka oˇ hkanˍ suh kaꞈ yawˇ hk'aw lo dawˇ lo tuˬ maˇ le. Hkanˍ suh chehˇ htaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ lo tuˬ cawˬ teˇ nyi G'uiˬsha ve laꞈ sha hpawˇ gu tuˬ ve le. Chi pa taw chi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi leh, lehˬ dawˇ law ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve bon teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui paw hkuˇ awˬ kehˉ teˇ kaꞈ